Шумбрачи вечкевикс ваныцят, течи минь тагояк инжекс сынек Валентина Сорокинанень, конась минек тагояк карми кенярдовтомо ды дивавтомо тантей ярсамопельсэ. Пачтинк салавакчинк, мезе течи карматам анокстамо мартонк? Шумбрачи, Лена. Ней вана минек мастор лангов сась сёксесь. Знярдо весе чувтнэнь лангсто прыть лопатне, весе садга пирёва и вирьга пурнавсть весе ягодатне ды пангтнэ, те чевге. И неень чить мон алтасан те чувтотень ды ягодатень, конатань эйстэ мон карман пидеме весень эрцямопелень. Ушодтано? Ушодтано. Мезде минь карматано не ушодтано? Мон вана тесэ саинь дурак куяр. Дурак куярот мон мекс саия? Пек ламо ломать а содыть те ланга, что те дурак куярось можно использовать как посуда, козой можно эцемс эрьва мезе. Мон тозой карман эцеме сивиль, минь карматано сонзэ эйсэ рестамо духовкасо, но мезе тесэ чевгить кодамо лездазо. Мон карман те сивилитень, коната те дурак куярот потсо тейсынек, тееме соус. Чевгить эйсэ свал эрзятне или раськень ломатне тейнильть прякат, эрьва кодат напиткат, настойкат, джемт, вареният. Но мон арсян истя, те ягодась свал ломатнесэ тандавты сень кувалма, сонзэ а пек тантий чинезэ. Сонзэ пек а тантий сэпей танстезэ. И мон мерян истя, сэпей танстесь те пек канды истямо лезэ, коната пек полезной ломатненень, коната сэредить седей ормасо. Именно те вот сынст косточкат эйстэ содержится вот истямо пек пара витамин, коната седень ормат весе сайсы. И вот мезе мон мерян те чувтыть ланга, те ягодатне ланга, чавить ланга. Весе, кода сёксесь сы, молят вирев, мон вот свал вишка пора мейсэ. Вот истя вспоминаю. Мон все-таки ульнень, тетям ульнесь лесник, минь эринек вот истямо вирьсэ, косо арасель кодамояк лия ломань эриця. Минь эринек пек ламо километрат от цивилизации, косо колмоне школав. И кода еще даже мон школа вязень якси, баба монь свал сайнимим опенка мельга. Вот минь мольтяно весе чувтсо лопатне прасть. Тесэ уже весе кельмисть, а ягодат, а пиже лопат, а ожо лопат, только каштордыця, кода тюжа лопатне пильге ало. Если молят, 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 ванат, ашти вишка чувтыне. И сонзэ прясо вот аштить, вот истят якстере, как эрьгень, вот нетне эртни ягоданзо. И мон яла баба мерян, нетне мень ягодат, сон мери Валя, те чевгине. И сон я свал пидиль чевгень прякат. Мон сынст эйстэ пек вечкилинь. А кода вот варчилия, те чевгить, сэпей, а тантий, и бабам свал мериль. Валя, минь той марто сатано те таркатень, нярдо кармулеме лов, нярдо кармулеме якшамо. якшамо. И минь молелинек те таркатень, и мон варчилия те вот ягодать. Танстезэ. И сонзэ танстезэ, вот те сэпезэ сонзэ туиль. Валентина, ней ёвтык мезде ушодома? Минь карматано ушодомо. Сейчас мон карман керсеме дурак куярыть. Мон аламдо сонзэ керия, мекс керия. Потому что очень пек стака керямс вот те дурак куярыть весе корканзо. А стакачись мейсэ чумось? Стакачись пек калгодо. Минь сонзэ керинек, те минь путсынек тей. И карматано те потмонзо чистямо. Кеденек шлявт. И тесэ минь весе нетне повтнень сайсынек кедьсэ. Викшнень, да? Да, минь весе сынст сайсынек. Пек тантей чине. Весе чикань кодам виде истямо артазь цветэзэ. Нетне повтнень минь а ёртсынек. Минь сынст мели костясынек и карматано эсест ярцамо. Но не минь сыненек миненек а эрявить. Тесэ минек истям вот Чаво. Чаво, да, потмакс. Минь сонзэ сайтяно сал, и минь сонзэ салцинек. Весе вот истя салцинек. А мезекс тесь эряви? Минь тов карматано эцеме сивиль. Сон сонсь потмозо вана те чевтесь. Сон ламбамне. Чевтезэ, сон ламбамне. И знярдо минь тов каятано или каша, или сивиль, или лия кодамояк ярцамо пель, сон максы вот те сочетание вкусов, те пек карми улеме тантей. Мейле минь сайтяно вот истямо кисточка и постный ой. Минь аламды ваднесынек потмонзо постной ойсэ. Постной ойсэ, истя вот ваднесынек. И тесэ монь Лена лездак, мон тесэ уже теинь рестазь сивиль. Сивилесь рестави истя кода свал? Кода вот, кода ломанесь вечке, истя свал рестави. Мон пек рестыя те сивиленть. Мон саинь тувонь сивиль, пек ламо жир марто. И мон сонзэ рестыя. Мон тесэ эзинь кае кодамояк приправа, ансяк чеснок. И минь весе сейчас вот те сивиленть эцесынек тей, те ваны потс, эцесынек. Нярочка карми улеме дурак куярось, истя эряви эцемс, истя мняра эряви сивиль, сивиль лездамс, готовамс. Сон пештема тыц, да? Пештема ты, можно а пештемс совсем. Но вот мон истя лиссь, что дурак куяром пешкедсь. И тесэ вот те оесь, рестамонь оесь, минь тоже каясынек. Мон те ансяк каинь чеснок. Все. Тесэ вот минек коната верьсэ керинек, лиссь истямо потмакс, крышка. Минь тесэ тоже весе повтнень сайсынек. И пекстасынек. И пекстасынек. И минек лиссь истямо вот горшочек. Минь сонзэ ваднесынек. Лангонзо? Лангонзо ваднесынек. Постной ойсэ. А мезекс те лангось ваднема? Ну, чтобы сон улеволь седе мазый, чтобы истя сон а палуволь. И реставоль седе бойкасто. И ней минь те дурак куярыть, коната минек начиненный сивильсэ, путсынек духовкас. Тесэ вот, знярс путсынек духовкас, температура должен тосо улемс где-то около 200 градусов. Покш. И седе сон бойкасто карми улеме пиеме. Тесэ минь аламошка каятано ведь, чтобы улеволь испарение. Аламошка ведь. И те вот минь дурак куярыть, ней путсынек духовкас. Сонзэ аламос стувтсынек. Зняро сон тосо карми рестамо, минь карматано чевгень соусонь тееме. Ней миненек мезе эряви. Чевгень соусонтень эряви чевгь. Но кода мон уже икеле меринь, чевгить пек а тантей чинезэ. Монь мари тантей. Тантей, тантей секс мон сонзэ кирдия морозилкасо. Кода ансяк-ансяк сонзэ чувтсто сайсак, раздесак, сонзэ чинезэ а пек тантей. И танстезэ сэпей. И чтобы сонзэ туеволь вот те апаро чинесь и сэпей танстесь, минь сонзэ эцинек холодильникс. И мон сонзэ эйсэ карман пидеме. Мон ней ваны те чевгеть саия. Тесэ монь. Каязь ведь. Минь сонзэ час каясынек те ведентень и карматано пидеме 10 минут. Те вот сайсы сонзэ еще а тантей чинензэ и сэпей танстензэ. Минь карматано эсензэ пидеме. Тосо минек пидеви чавгинек. Тосо минек рестави дурак куярынек. И ней, чтобы вот те шкась минек а ютави истяк, мон еще хочу вот арсян ёвтнемс лезэзэ, кодамо те чавгить. Аламо ломать те чавгитень уделяет внимание, но сонзэ лезэзэ пек покш. И ней мон арсян теемс истямо симемка те чавгить эйстэ и пропустить те чавгить эйсэ через соковыжималку и теемс сок. Коната пек покш лезэ максы те сёксень читнень эйстэ. Иммунитет кепеди. Иммунитет кепеди. Коната ломанить вот сейчас эйкакшнэ козомо пек кармить. Пек ламо ломать коната сейчас сизить важодема таркасо. Те чавгись, кода яла мерить, сон от сисем болезнет может излечить. Сисем болезнет. И ней мон сан вот тей. И карматано минь Нолдамо. Нолдамо те сокоть эйстэ. Минек чавгень сокось нолдавсь. Зняро тынь сайтядо ягодат, зняро лиси сок. Отходтнэ тесэ пек покшт. И вот сон лиси истямо тусто, желень кондямо. Даже вот мон истя, наверное, сонзэ каяса, чтобы весе не явлись. Мон саинь только ансяк вейке стакан истяшка ягодат. И вот ванодо кодамо сон мазый и кодамо сон паро. Тесэ пек ламо витаминт. Виде ломанесь. Тесэ пель стакан лиссть минек нетне чавгитнень. И если саемс пель стакан сахар и каямс тей, човрямс, ван тесэ монь ули истямо пенчем, човрямс, те минек истямо лиси. И сон пек мазый и пек полезный. Сон пек полезен, зярдо ломанесь карми козомо. Виде минь сайсынек. Истямо же. Истянь же чавге, истянь же медь. Сон уже карми лецямо седей ормат. Седей ормат сон карми лецямо, но кинь повышенное давление. Чавгись можно применять, а кинь низкие давление нельзя. Кинь повышенная кислотность желудка, сон тоже нельзя применять. И покш пеке. Тейтертнень тоже сонзэ нельзя применять. И вот минек теевсь истямо ярсамо пек вадря полезный чавге. Надубие. Надубие. Лена, давай варчик. Истямо сэпезэ уже арась. Чинезэ арась. Овсе варенье. Овсе варенье. Ансяк вот ловонь читне и кельме читне, если сыть, и знярдо чавгись, лов алы, а карми аштеме, сон еще седе танстевкады. И чинезэ тоже арась. Нолдынек те чавгить, минек кадовсть повонзо. Жмых, вот те весе кадовсть. Мон сонзэ эйсэ знярдояк а ёртнян. Мон сонзэ эйсэ саян. Каян вот истя ситечкас. А мезекс истя? Мезекс? Вот. Нетне вот именно сонзэ товонзо содержатся самые полезные вещества. Конат лецить пек ламо ормат. И тесэ весе витаминтнэ, минь только ансяк сокоть саинек, а тесэ и сок кадовсь. И весе веществанзо весе кадовсть. И тень мейле каят тозонь ведь. Да, и каятано ведь, и карматано тееме чай. Лена, ней тон монень лездак. Тень аламос кирдик. Кирдик. Мон тезэ каян мята. И минь и карматано тееме вот истямо пек тантей чай. И мон знярдо весе вот нолдан чайгинь ягодатнестэ, мезе мон тосо аволинь тей. Мон свал каян мята, имбирь, можно каямс лимон, но ней минь тейтяно истямо чай, напиток. И минь карматано эсензэ симеме медь марто. Медь, Лена, таго лездак, мон тов сразу каясан медь. Медь мон каян. Няре сае. Медесь жиру. Ну, кода кие вечки. Кие вечки. Седе пек ламбамо. Мон пек ламбамо а вечкан. И вот я, наверное, саты. Те путык, чтоб мейле сонзэ. И мон саян вот лакавтызь ведь. И минь карматано каямо. Пештема, да? Пештема. Тюсозо кодамо? Мазый. А чинезэ? Чинезэ а марят. Кода а марят чине? Чинесь пек тантей. И минь те весе пештинек. И вот минь истямо теевсь мазый симемка. Конатань эйстэ тусь весе и чинезэ, и сэпезэ, и минь сонзэ эйсэ карматано каеме вот истямо посудас дуршлагс. Седе мейле мезе? Седе мейле, вот если весе ведесь тусь, минь путсынек нетне ягодатнень тей, а вот лакавксось минь карматано эйсэнзэ симеме. Тесэ тоже улить витаминт. Конат истя же кармить лездамо. Знярдо кельми. Тесэ можно истя же каемс и медь, и имбирь, а можно истя же симемс. Коната вот те, мон теия. Сон а эряви пек ламо ярцамс эйсэнзэ. Те лекарство. А вот те симемка. Симеде, няра, тыненк эряви. И ней миненек вот те, коната ведесь кадовсь, миненек сон а эряви. Лия передачасто, может, минь сонзэ ланга карматано кортамо. Ней минь карматано тееме соус. Вот те чайгитнесэ, коната минь лакавтынек и конат мон таргинь холодильникстэ. Мезе тееме мартост? Минь карматано сынст эйсэ човамо. Мон свал чован ансяк чувтонь пенчсэ или толкушкасо. Любой вот лия пенчесь, коната кшнистэ теемс, сон убивает все микроэлементы. Пек ламо вот минек фольклорсо уделяется вот покш истямо внимание чайгитень. Пек ламо ансамблят. Эрьва раськентнень. Лемдевить чайгинь лемсэ. Вот Пензасо ули, истямо народный фольклорный ансамбль, коната эрзянь морот моры, Чевгелина лемезэ. И Калинкат весе. И мон свал, вот везде и всюду, наверное, эрьва кудова морсить истямо рузонь моро. Ой, калина, ой, малина, в речке талая вода. Ты скажи, скажи, калина, как попала ты сюда? Но мон эрзянь ломань, пряс ды пильгс эрзян. Может, мон нолдынк чумом весе эрзятне, мон а маштан кортамо истя мазыйстэ эрзякс. Мон касынь рузонь ютксо. И кода мон саи вейке истямо книга пусмонь моро сонзэ лемезэ. И тосо мон муия те мороть, коната ютавтызе эрзянь кельсэ. Монь вечкева писательницам Марис Кемаль. Кадык сон тосо ульнесь недословный перевод, но сон тосо смустесь кадовсь. Сон истя же невти тейтерень вечкемать. Сон истя же невти вот тейтерень мазычинть. И мон сайсан вот лангозом истямо смелость, чтобы те аламошка вот морамс эрзякс. Давай, Лена, мон карман вот если тееме и морамо. Килейбуло, пиже нарднэ, лейсэ цикни сиянь ведь, Тесэ, тесэ минь тонь марто стявтынек вечкемань сэдь. Кизэнь вене, каволдыне, килейтне кекшезь миник, пиже лопаст, куцяст пилеть, чевте валт токшесть минек. Сёксесь ютась, экше вармат, Цирни палят эрьс оршазь, Кемить тонеть, учинь кудат, Ансяк сынь ялганень састь. Кеминь тонеть, учинь кудат, Ансяк сынь ялганень састь. Ков ней молян, кинень пшкадян, Седей ормам ков тейсан. Молян вирень, лей чирентень, Ды ведентень каяса. Молян вирень, лей чирентень, Ды ведентень каяса. Вот минек весе нолдавсь. Минь сайсынек чамдомо карматано лия посуда. Чтобы весе не улезь кодамо минек чевгить эйстэ лиссь вот истямо пек мазый ярсамопель. Ну, сон пока еще не а пек, а совсем ярсамопель. Нетядо кодамо сонзэ мазый пусмозо. И мезе минь карматано тееме. Минь тезэ каятано сал. Сал? Сал каятано. Давай, варчик. Кодамо ней сон? Пока а пек тантей. Чапамо. Чапамо. Ней минь карматано тей каямо сал. Минь аламдо салсынек, тон давай, Лена, чувряк. Сал ламо а карматано каямо, чувряк. Тезэ минь каятано аламошка постный ой. Вана тесэ лимон. Лимононть мон верьксэнзэ керяса. И теян вот истят аламошка надсечкат. А сейчас соконь нолдасак, да? Ну, сокоть. Сокось пек ламо эряви. Вишка пенчки. Сок нолдынек. И ней минь тов каятано. Вот мон саинь смесь перцев. Ки кода вечки. Ки седе перець? Ки седе перець вечки острый. Минь каятано аламошка истямо перец. И мон пек вечкан паприка. Те кие кода вечки? Те кие кода вечки. Мон вот те ярсамопелеть, вот те соусыть, ламоксть варшнилия. Мезе марто сон пек парсте моли. Моли. Чеснок тей каямс нярдояк а эряви. Чеснокось танстить весе сайсы. Тезэ можно для гламурности путамс апельсин. Апельсин марто, вот если ярсамопелесь карми улеме калонь. Апельсин долькасо керсемс и каямс тей. Пек карми максомо пек покш тансть. Ней минь тезэ каятано аламошка паприка. Паприкась, во-первых, сон сохранит якстере цветы. Все, нетне минек больше а эрявить минь сайсынек. И тов керцетано укроп. Вот миник вот истямо лиссь, истямо консистенция. Лена варшик салызэ. Эряви свал варшнемс, кодамо сон лиси. Мезе а саты? Сал а саты? А чарькоди, сон и седе чапавне, и саловне. Саловне. Дай-ка мон варшасан. Тезэ эряви ещё, значит, каямс седе лимон. А сон кодамо улеви улемс должен? Сон нярдояк а карми улеме истямо вкусозо, кода улить весе миник помидоронь соустнэ. Нярдояк. Да. Эщо мезть биде а саты. Минь то ещё каятано аламышка сахар. Лездак монень. И мон сейчас вот аламышка тезэ потшедан. И таньсэнзэ ли, карми улеме лия. Весе вадрясто човоряма. Лиси вана истя, мазый. Пек мазый. Ну? Ней тантей. Ней тантей. Лена, миник шканок юты-юты. Мон арсян, миник вот тесэ чаенок коната мон теия готовый. Давай варшисынек и мейле карматано таргамо, дурак куярыть, чтобы мейле варштамс те чайгень соусыть, конатань кис минь и вастувиник. Варчик. Кодамо сонзэ танстезэ? Сон максы пек ламо вий. Миней мон, повторяю, састь вот сёксень читне, пиземе читне. И сон, и кода кортыть весе врачне, биде симемс цела ков, цела месяц вот истямо чай, ломанитень сы и мазычи, ломанитень сы и здоровье, и иммунитет карми улеме именно истямо вий. А паряк сывелень как анок? Анок. Мон сейчас карман таргамонзо. Лена, вана ярсамопелесь пись. И ней минь варштасынек, кода сон карми сочетаться чавгень соусыть марто. Варчасынек. Варчасынек. Сейчас мон тонеть путан тезэ. Саян вот истя сывель марто те дурак куярынь мякотить. Пуцан он истя. Сывелить пуцан. И тезэ каян те миник чайгень соусыть. Максан тонеть вот истямо вилка. Пси, паряк? Пси, конечно, пси. И вот истя варчик. Сэпей, сэпей танстезэ, весе сонзэ тусь. Тантей? Варшни. И секс мон бажан весе раськетненень чавгесь свал касы и вирь чирева, и пирева, илядо сонзэ эйстэ пеле, илядо пеле чинензэ эйстэ, илядо пеле сонзэ сэпей танстензэ эйстэ. Сон пек паро максы лезды и эрьва болезнядо, и мазылгавты эрьва ярсамопель. Вечкевикс ваныцят, минек пельде кадовсь меремс тыненк, арсян, тыньдяк карматадо истямо тантей ярсамопель анокстамо эсенк кудосо. Ней жо весе ванодо ды кенярдодо монь марто. Сюкпря тыненк те вастоманть кисэ. Тененкак сюкпря весе мастор лангсо эриця ломантненень шумбрачи и виде ки. Уледе шумбрат ялгат.